Tallinn korraldab korteriühistutele koosolekuid, kus arutatakse ka kriisiks valmistumist. Ühistute juhatused saavad küsimustikud, mis aitavad neil läbi mõelda, kas kortermaja on valmis potentsiaalseteks hädaolukordadeks, nagu elutähtsate teenuste katkestus. No, korteriühistu tasandil on hästi oluline kõvalt läbi rääkida, et mis on need kohad ja tegevused, millest vastutab need iga inimene ise, iga korteromanik, mis on need asjad, mida lepitakse ühiselt kokku, mis puhutab näiteks erinevate varude soetmist, mis puhutab käitumistegevust elektrikatkestus ajal, mis puhutab infovahetust, ehk millised infokanalid, kui näiteks side ei tööta ja samamoodi tuleb ka läbi mõelda raskemad ja rängemad stsenaariumid, näiteks mis puhutab ka vajadusel varjumist, on ta siis keldrisse või muusse ohutuse kohta. 2021. aastal päästeameti tellimusena Kantar Emori poolt läbi viidud uuringus selgus, et Harjumaa sealhulgas Tallinna elanike teadmised hädaolukordadest on võrreldes teiste Eesti maakondadega kõige madalamad, olles vaid 41,6% juures. Samuti toodi uuringus välja, et erilist tähelepanu tuleb osutada kortermajade elanikele. Kõige parem viis on see, et tunne enda naabrit üleüldse. Kellega sa seda häda hakkad koos lahendama? Kõigepealt saage tuttavaks omavahel, siis leppige omavahel kokku, kuidas te üksteisega ühendus saate, kui teil ei ole mobiilsidet. Saage kokku, leppige kokku, kuidas te näiteks keldrid omal ära koristate, mida te üldse hoiustate seal keldris. See on puhas selline ühiskondlik kokkulepe. Näiteks elektrikatkestuse puhul peaks mõtlema sellele, et saaks elektriga töötavaid uksi ja väravaid avada ka mehaaniliselt. Samuti peaks ühistud läbi mõtlema, kas olemas on tagavara elektrigeneraator. Varude tagamine oleneb aga ühistu suurusest ja kokkulepetest kortermaja elanike vahel. Võib-olla tõesti, me valmistamegi oma korterelamu näiteks keldri selliselt ette, et me saame seal 7 päeva järjest nii-öelda süüa, magada ja nii edasi, ka oma nii-öelda ihuhädasid teha. Küsimustiku leiab ka Tallinna kodulehelt ning kõiki 6000 korterühistu juhti või juhatuse liiget, aga ka kortermajad elanike oodatakse vastama kuni novembrikuuni. Samuti saab linna lehelt leida ka kriisiennetuse juhendi. Täna tuli Tallinnas kokku tudengid Rootsist, Hollandist, USA-st ja mujalt Euroopast, et rääkida, mida kujutab endast võõrsil õppimine. Tegemist on suurim õppemessiga Baltikumis, kus iga aastaga huviliste hulk tõuseb. Ma mõtlen, et ma tahan õppida Eestis, aga ma vaatan ikka uusi võimalusi. Ja see on väga huvitav õppida välismaal. Seal on rohkem võimalusi, aga võib olla parim kliimad. Euroopa Liidu kodanikele on õppe tasuta Taani, Soome ja Rootsi ülikoolides. Küll aga Eesti noorte seas on saanud ülekaalukalt populaarseks hoopiski ülikoolid Hollandis. Seda peamiselt sellepärast, et 95% Hollandi elanikest valdab heal tasemel ingliskeelt, mis tähendab, et paljud sealsed õppeprogrammid on inglise keeles ning ka hiljem karjääri tehes ei ole seal tarvis hakata kohe kohalikus keeles pusima. Sellised populaarsed programmid on poistajases kindlasti ärindus, kõik, mis on seotud businessiga, business management, juhtimine, ettevõtlus, et need on alati populaarsed olnud, plus siis loomulikult IT, computer science, ütleme tehisintellekt. Tüdrukute seas on hästi populaarsed, ütleme psühholoogia. Õigus, meditsiin, et erinevad sellised programmid. Lätist Hollandisse õppima suundunud Reinis kummutab ka selle, et lääneriikide studeerimiseks on tarvis minna vanemate rahakoti kallale. I never had a big budget. My parents couldn't support me for that long. So what I had to do was look for a job instantly when I arrived to the Netherlands and I started working literally the first Friday of my arrival. Moving well to the Netherlands and also getting a simple student job already pays me more than actually a good job would pay me in Latvia. Lai õppeprogrammide valik, seiklused ja kogemused on igal aastal sadade Eesti noorte jaoks väärt välismaale kolimist. Küll aga loodetavasti meie noored talendid suunduvad ühel hetkel ka kodumaale tagasi. Oktoobri keskpaigast algas uus gripiviiruse hooaeg. Eelmisel nädalal tuvastati 2 A-gripiviiruse juhtu. Ägedatesse respiratoorsetesse nakkustesse nakatus eelmisel nädalal 3906 inimest. Enamasti on nakatunud alla 5-aastased lapsed. Gripihooaeg lõunapool keral oli väga tõsine, siis me seda prognoosime, et kuna immuunsus inimeste seas on minimaalne gripi vastu, ma mõtlen, siis loomulikult võib oodata, et haigus võib kulgneda ka raskelt. Peamiseks haigestumise põhjustajaks on praegu rinoviirused, millele on iseloomulikud aevastamine, nohu, esineb ka valulik kurk. Gripiviiruse laiemat levikut elanikkonna seas ei ole veel täheldatud, registreeritakse üksikuid juhte.
Sellegi poolest soovitatakse gripi vastu vaktsineerida. Kas teie lasete ennast gripi vastu vaktsineerida? Ma olen juba vaktsineeritud 3 korda. Ma olen 3 süsti saanud seda vaktsiini, vaat siis nagu gripi ei ka ära. Kindlasti soovitatakse vaktsineerida riskirühmadel. Et loetakse siis riskirühmadeks eakaid, 60 pluss inimesi, lapsi, nooremaid kui 7 aastat, rasedaid ja inimesi, kellel on siis ka erinevad kaasuvad haigused. Kuigi gripi puhul eksikult arvatakse, et tegemist on väikse nohu ja köhaga, siis tegelikult on tegemist ikkagi tõsise haigusega. Eestis kestab gripi hooaeg üldjuhul oktoobrist kuni maini. Kuigi gripi vastu võib vaktsineerida kogu hooaja vältel, annab kindlaima kaitse vaktsineerimine enne haigestumise kõrgperioodi, ehk just oktoobrist detsembrini. Oktoobri viimasest nädalast saavad riskirühmad tasuta vaktsineerida kas perearsti juures või apteegis, kus vaktsineerimise võimalus on ka sellel aastal. Täpsema info apteegis vaktsineerimise kohta leiab aadressilt vaktsineeriapteegis.ee/grip. Me oleme tulnud messile Green Expo 2022, mis tutvustab erinevaid taastuvenergiaga seotud ettevõtteid. Lähme vaatama, millised tehnoloogiad siis meie rohelisele tulevikule kaasa aitavad. Rohelise pealinna eel keskendutakse Tallinnas ökoloogilise jalajälje vähendamisele ja alternatiivse energia kasutamisele. Iga kuu lisandub mõni ettevõtte, kes sarnast teekonda järgib ning väikeste sammudega liigutaksegi ühise kestlikuma tulevikuni. Päikeseenergia on roheline, ehk taastuvenergia allikas. Ja tänu sellele meie poolt loodavad jaamad vähendavad süsiniku jalajälge. Meil on ka väikene arendustiim. Suund on peamiselt akkudesse salvestamine ja siis toodangu uuesti võrku andmine. Rohelisema mõtteviisi juurde käib ka jäätmevaba majandamine. Siia alla kuuluvad nii igapäevaelu elamine viisil, et prügi tekiks võimalikult vähe, kui ka ettevõtte tootmisprotsessi käigus tekkiva jäägi vähendamine. Üks innovaatiline jäätmevaba tootmise viis on 3D printimine, millega saab tänapäeval juba ühe korraga väga suuri detaile printida. Suurema printeriga saame printida erinevaid keredetaile laevadele, autodele, muudele sõidukitele. Samas ka siis ütleme sellise meelelahutusmaailma jaoks, mingid reklaamid, võib-olla mingid kujusid, näiteks lavakujunduse tarbeks. Me saame väga palju abiks olla erinevate ettevõtetele just sellega, et prototüüpimise käigus meil on vaja lihtsalt 3D mudelit ja me saame selle konkreetse mudeli 3D printerist välja lasta. Kui neile midagi ei meeldi selle juures, muudame mudelit, printime uue, aga nagu kõrvaljääke selle protsessi käigus ei teki. Ainult tehnoloogiast aga ei piisa. Vaja on ka inimesi, kes tuleviku aladega töötada oskaksid. TalTech koolitab välja tulevasi insenere, kes arendavad hetkel elektriajamil sõitvat vormelit, saades nii teadmisi tulevikuks, et töötada näiteks elektriautode tootmise juures. Arendame välja noori insenere. Sisuliselt meil projektis on 50 noort meest ja naist, kes arendavad siis seda sama tudengi vormelit siin. Tulevikus on väljavaatid palju, et kuhu edasi minna, et siit saad hea põhja alla, saad aru, kuidas see kõik töötab. Eesti Näituste messikeskuses toimuv Green Expo mess kestab reed õhtuni ning ettevõtted, kes soovivad enda tootmise jalajälge vähendada, on oodatud sinna uuenduslikke lahendusi otsima. Täna 9 aastat tagasi avas põhjaliku renoveerimise järel taas uksed Tallinna üks vanimaid siieni tegutsevaid avalike saunu, Raua tänava saun, mis muud kui sauna. Kas me siis kaameraga saame sauna lava peale? Kahjuks täna ei saa. Võib-olla järgmine kord, kui te teatate ette, ma lähen isegi teiega koos sinna sauna lavale ja nautime seda sauna mõnu. Tegelikult saun avati ju aastal 1937. Saun on vanem kui mu vanaema isegi. Ehk siis siin me leiame erinevaid inimesi, kes käivad siin isegi 50 aastat järjest. Mina ei tea, erilist ei olegi midagi. Aga kuidagi nagu kodune. Tuleb nii välja lihtsalt. Pole ju kauge tulla. Tundilt siia. Tähtsa päeva puhul maksab pilet üldsaunadesse vaid 4 eurot. Ja iga külastaja saab ka tasuta saunajoogi. Saun on ka hetkel avatud kuni kella 21. Keegi sauna lava peal on ööseks magama jäänud? Seda juhtus enne seda siis, kui
veel ma siin ei töötanud, aga oli küll, et meeste kerise ruumi, seal olid tolkollal aknad lava poole peal ja sealt keegi noorherra arvas, et ta läheb sinna puhkama. Ja ronis sinna sisse ja kahjuks väga õnnetult see lõppes. Kuu jooksul kasutab Raua sauna erinevaid teenuseid kokku ligi 2000 inimest, seega keskmiselt 70 inimest päevas. Teil on klient? Ja, minul on üks härrasmees, kes praegu peseb. Minu juures käivad vähe kindlustatud inimesed ja noh, vahest on vaja ka midagi neile aidata sotsiaalsfääris, nii et üldiselt mulle meeldib see töö. Ma olen väga kaua aastaid olnud siin Raua saunas juba. Kui ma ei eksi, siis mul saab 24 aastat 12. novembril.